Balɗe e cellal lanɗo on e ɓeyngu mum. Kadi si fiɗo mina, miɗa anndi ko golle ɗen tiiɗini ne, an adenjo moƴƴo on. Hari lan gollude, kono ɓe inni lan wo ɗon faalaa lan yi'ude, awa mi ari. Miɗo faalaa anndude ko honɗun feƴƴi e nder ɗee balɗe ɗoo, fii ɗee golle ɗoo. Meɗen gollude ni. Si men innii ma men wowlante goɗɗun nii, ni haray men fenanii ma. Ɓay men faalaa anndude adadu yimɓe hoɗuɓe ɗoo ɓen, adadu worɓe ɓen, adadu rewɓe ɓen, adadu paykoy koy kadi, adadu kadi nokkuureeji ɗin. Ko leyɗe jelu remeten, ko leyɗe jelu remotoo, fii en anndu ko fewndii kon. Ko onsay non men waawata on jonnude jaabawol. Leydi doyandi ndin remeede ɗon, ko ko takko Nil woni, no satti anndugol ko leydi jelu. Leydi wondi takko caangol woo no remoo. Haa nokkeeli ɗin fow ndiyan arataa. Kono Misra ɗoo, ndiyan aray ɗoo moƴƴa. E remay haa jamaa o weltoo. Haa ɗun ko e bawgal Alla non. Min mi anndaa ko no e nder woni aduna ɗoo, ko ko Alla maa on an waawata waɗande en. E nder ɗun, ndii leydi Misira fow wonay ngesa? Aranun ɗun en innay remooɓe yo ɓe remu gabbe bireedi no ɓe waawiri fop. Yo ɓe remu no ɓe waawiri. Ko honto enen waawuɗen ittugol ɗin mbuuɗi ɗoo fow fii soodugol mbaɗi? En heɓay ɗun ɗon fow, en ɓeyday sagalle ɗen. Onsay non no ɓe remiri, jonnen ɓe leydi ndin. Ɓay ɓe jonnay gabbe bireedi laamu ngun. Haa ko non waɗirten. Leydi ndi wonɗaa haalde fii mun non, ko lanɗo on jeyi ndi. Si sattoyii, honno jaɓɓitirɗen ndii leydi ɗon? Hii, Yuusuf, no hiiruɗaa ɗun ɗon? Si en okkii ndii leydi ɗoo, en aray tampoyegol. Ɗun ɗoo ɗi feƴƴi, gabbe bireedi, leydi, ɗun fow artanay on. Ɗun heɓii nii duuɓi heewuɗi, hay gooto waawaali jaɓude ɗii mbuuɗi ka suudu juulirdu. An ko honno waawataa jaɓirde? En jaɓitantaa ɓe fus e nder doole. Kamɓe tigi ɓe aray ɓe jonna en. Hii, ko kamɓe tigi arata jonna en. An jooni a jaabaaki lan ko mi lanndii maa kon. Si en okkii ɓen ndii leydi ɗoo, enen ɗoo en tampoyay moƴƴa non. En jonnataa ɓe gabbe bireedi on hara ɓe soodataa. En jonnataa gabbe bireedi on ɓe ka Amon hara ɓe soodataa. En jonnataa gabbe bireedi kadi marɓe jawdi ɓen hara ɓe soodataa. Aa, ɓe yiltindiray ton goɗɗun. Onsay ɓe jonnete fop, fow non artanoyay en kadi. Jooma mbuuɗi en e ɓee ka suudu juulirdu, si ɓe marii conndi maɓɓe bireedi ndin koy, waɗen honɗun? Haray haaju maɓɓe alaa e soodugol conndi men bireedi ndin. Lan foda on, hay gooto waawataa marde gabbe bireedi on wano marirten non. Feere fus jooni alaa ko ko watta haa heɓiten mbuuɗi ɗin. Si no woodi, mi yetto jamaa on, ɓe faamay lan. Aa, ɓe faamay men few. Hiɗa sikkude si a innii yimɓe ɓen yo ɓe walle, ɓe wallete, hiɗa hoolii ɗun? Hiihi, ɓe yiɗay. Ɓe innii lan ɓe warii firoowo koyɗi goo. Aa, ɓe yiitii furee makko on ka nder caangol. Hay a faala innugol o ngalɗay woni haa o maayi? O'o, ɓe loƴu mo. Aa, o loƴa few. Faala innude ka ɓe ka suudu juulirdu itti hoore. Yo are anndugol mo, kanko cellunoo ko Yuusuf gennoo firigol koyɗol maa ngol. Lan hoolii ko on ɗon ɓe wari. Hii, hii, lanɗo on, ko non waɗiri. Aa, min lan anndi warɗo mo on. Ko Ninifer Keita. Aa, ko kanko tigi wari mo. Aniyeeje bonɗe feƴƴitii men jooni e keeferoyaagal maɓɓe ngal. O tino da toñuɗe ɗum. O jamaa Misra ɗoo gay nii wonirde fijirde ɗum juuɗe kumpaykum iwkum Bani Israel ñamminoowo dammi. O keeferjo, ko o waawi kon firigol koyɗol lanɗo on, ko ɗum ɗon waɗi mo faalaa waɗde jamaa on sagu makko. Yuusuf jaaraama, Yuusuf jaaraama, balɗe e cellal no jokku maa. Men salminii ma. Yuusuf jaaraama, jaaraama, jaaraama. Ko tooli, ko sali, ko cellal hoore maa. Men salminii ma, balɗe e cellal hoore maa. Jaaraama, on jaaraama. Yuusuf jaaraama, jaaraama, balɗe e cellal Yuusuf ko sali, ko tooli, ko sali, on jaaraama. Milan fuɗɗora innde Alla, Toowuɗo on, taguɗo leydi Misra. Kanko Alla bajjo on waɗɗo ko moƴƴi fii Misra. Lan weltii ɓay on nootike noddaandu an ndun. Mi noddi on fii yo wallan. Hii, mi faala yo wallan. Ɗen duwaa miijitaade fii duuɓi jeɗɗi, tawa ɗen mari ko ɲaametee, e ɗiya duuɓi jeɗɗi, tawa en maraa ko ɲaametee. Ɗen duwaa wallindirde. Onon yimɓe Misra ɓen ɗoo, so wallitaaki men, men waawataa piyude heege ngen. Mi sifanta on fow fii yo on faamu. Jentee lan moƴƴa. Hiɗen haani marde gabbe bireedi bus. Si mi lanndike on yo on ƴettu gabbe bireedi ɗen okkon laamu ngun hara ɓe soodaa, on jaɓay? Yeetee lan, on waɗay ɗun? On jaɓay waɗangol ɗun laamu ngun? No wonɗaa haalde ɗun ɗon faddataa few. Menen ko men sonji ko men ƴetta ɗun ɗon men jonna gouvernement. Mi sali kos, mi jonnataa lanɗo hay gooto. Mi jonnataa on fus. Yuusuf, he, si ko an tigi de yeddunoɗaa jaameteeji maɓɓe ɗin jooni no lanɗo on, a tampoy wo menen ni. Ɗon moƴƴi. Laamu ngun no haani soodugol gabbe bireedi on e juuɗe mon. Men jonna on mbuuɗi. Si naa ɗun men jonna on ko innetee kon kaŋŋe. Maa ɗun men sennditana on leyɗe ko remon e muuɗun. Si on jonnii men gabbe bireedi on, menen kadi men jonnay on leyɗe ko remon. Kono ko honno men heɓirta mbuuɗi fii yo men waawu soodugol gabbe bireedi on? Ko honno waawuɗen nanngude gollooɓe laamu ngun ɓen e gollooɓe ɓen? Ko honno gollirten gollooɓe leydi ɓen? No woniri ɗon non, haray meɗen mari haaju e ballal mon ngal. Ko maa wallon men. Haray ɗun ɗon no wondi e nafa. Haa, an wowlu. Honɗun lanɗo on kadi waawata mooɓude buuɗi makko ɗin mo waɗa ɗee golle ɗoo? Ɓay hari laamu ngun anndaa o yanay e ngol filowol ɗon. Si men alaa mbuuɗi buy, men waawataa haray heɓɓitaade fii ngee heege. Ɗen duwaa jonnindirde juuɗe. Hii, ɗen haani jonnindirde juuɗe fii en waawu raɗagol heege ngen. On jaɓii en eto daɗen heege ngen, fii wata en maayu heege. Yuusuf, ko goonga maa men wallete, ko men dandiro en ngoo heege. Yuusuf, wallu men, menen kadi men anndaa ko men waɗa. Ko adii kon, ko wonnon e waɗde, ko en ɓeydu sagalle ɗen. Hii, ɓeyden njoddi sagalle ndin. Yimɓe marɓe mbuuɗi bus ɓen, no haani ka ɓe ƴetta feccere jawdi maɓɓe ndin ɓe jonna laamu ngun, fii en heɓu ton nafoore buy. Si goɗɗo yoɓii sagalle makko ɗen ado yoorungal ngal hewtude, on ɗon haray o yoɓataa sagalle haa duuɓi ɗiɗi timma. Hii, o yoɓataa sagalle haray haa duuɓi ɗiɗi timma. Si a yoɓii sagalle fii duuɓi jeɗɗi, duuɓi 14 fow a yoɓataa sagalle. Aa, duuɓi 14 fow a yoɓataa sagalle. Aa, ko ɗun ɗon moƴƴi, ko non duwaɗaa haalirde men. Men yoɓay wano faalirɗaa non. Ɗun ɗon moƴƴi non, moƴƴa non. Ɗun ɗon aroyay men wallugol. Ii, men jonnay lanɗo on ɗin mbuuɗi fii tun yo waawu gollirgol. Hiɗen haani teddinde lamɓe ɓen e aruɓe ko adii en. En piiriday e leyɗe ɗen ka kawtal men ɗoo. Ƴetten jawle maɓɓe fow maren ka meɗen ɗoo. Fii en heɓu gabbe bireedi moƴƴa. Ɗen haani ƴettude yimɓe ɓen fii en yahu waɗen piirido. No men arde kadi men waɗa gere ne, men aray kadi weelede ne. Ko goonga non ne. Tippinee ɓerɗe mon ɗen, tippinee ɓerɗe mon ɗen. Min tigi mi yiɗaa waɗugol gere. Mi yiɗaa gere few. Si ɗon anndi gere on moƴƴanaa on, jonnindiree juuɗe fii yo waawu soodugol gabbe bireedi on. Ii, ko maa jonnindiren juuɗe fii en heɓu gabbe bireedi on. Saynaa ɗun ɗon, sennditee jawle mon ɗen fii en waawa soodugol gabbe bireedi on fii wata heege ngen hewtu en. Si tawii ko men senndata kon gabbe bireediije amen ɗe men jonna lanɗo on, ko ɗun ɗon watta han men watta gere, ii, men jaɓay ɗun ɗon. Enen men ronkii gere tampinon ɗo men. Men ƴetta kadi buɗɗi men jonna lanɗo on, ɗun ɗon kadi fottataa few. Jaaraama, jaaraama, jaaraama. Ko tooli, ko sali, ko tooli. Hoore ma. Men salminii ma, balɗe cellal no hoore ma. On jaaraama, on jaaraama. Jaaraama, jaaraama, balɗe cellal no hoore ma. Ko sali, ko tooli, ko sali, on jaaraama. Jaaraama, jaaraama, jaaraama. Yuusa Sifu, on jaaraama, on jaaraama. Hoore ma. Si Yuusa Sifu innii mo jonnude leydi yimɓe, ko o inni ɗon ɗen mo wallude juulirde men nden. Rewe reweteeɗe ɗen fow fii no waawi en foowirde Yuusuf. Ɗen du'aa mooɓindirde gabbe bureedi buy. Jentitee lan moƴƴa. Rewe reweteeɗe ɗen fow fii no waawiren mooɓindirde gabbe bireedi buy fii ta heege waawu en tampinde. E nder ɗun, ɓe aroyay e tawde, tawa maa ɓe ara ɓe ugginanoo lan fii yo ɓe aroy heɓude ñaameteeji ɗin. Tawa maa mi okkora ɓe ñaametee si ɓe waawa ñaamude. Lan faamoyi. Lanɗo men Alek Mao gayni hoolaade Yuusuf ne fii heege naatoy en nden ko nder saare men. No wayi wa si a hoolike ne, karamoko? Hii, no ara e wonde goonga, sabu huunde ɗiɗi. Aranun ɗun, mi araali faamugol koyɗol lanɗo on. Ko Yuusuf wi'i kon, ko goonga makko. Ɗimmun ɗun, ɗen du'aa heɓilaade fii mun. Hii, ɗen du'aa waɗde ɗun ɗon. Janngo bimbi, noddee yimɓe ɓen ɓe ara ɓe soodoya gabbe bireedi ɗen. Ko ɗun ɗon aroyta e moƴƴude. E nder ɗun, ko yo waawu wonde e hoore sutura. Si en araali heɓugol gabbe bireedi bus, ko honno waawiroyten ñamminirde jamaa on? E nder ɗun, ɗen mari yimɓe bus ɓe du'aɗen ñamminde. Ko honno waawiten dartoroyaade Yuusuf? Si en ɗaɓɓaali feere, Yuusuf ara e yawaade en. Rewe reweteeɗe ɗen fow paha heɓen ñaameteeji moƴƴa. E nder ɗun, fii no waawiren hersinirde Yuusuf. An, si a yahaali, habbo. Sago an, aray lan ɗaɓɓande goɗɗo waawuɗo waɗde bone moƴƴa. Sago an, ko yo a walliran ɗun ɗon jooni non. Rew reweteeɗe ɗen fow haa heɓaa mo. Jooni, awa karmokoy. Mi waawanaa mo fus jooni. Ko huunde wootere mi faalaa ma lanndaade. Hii, no faalaa ma lanndaade huunde wootere. Ko yo a yaafano lan ko mi waɗu maa kon. Ko yo a yaafano lan ko mi waɗu maa kon ko sakkitorun ngal. Mi anndii mi wonaano debbo moƴƴuɗo. Waɗanaali ma faaleeji maa ɗin no faaliranoɗaa non. Kono fii an hal no wela ma. Kono jooni non, accanay lan ko mi waɗu maa kon. Fii Alla yaafano lan. Enen ɗiɗo en arii waɗde Yuusuf ko boni. Si tawiino non Yuusuf no ɗoo non, en innayno mo yo aro e yaafaade. Ɗoo e rewde non amu. Ɗen du'anoo rewde Alla o Yuusuf on. Ɗen du'anoo rewde Alla. Say Yuusuf. Kapitan men, roda men on, wonɗon soorijo Butifaar on, o faala yo yiido an lanɗo moƴƴo. Lanɗo, Alla no reenu ma. Wonɗon lanɗo soori ɓen ko nder saare Misra ɗoo. Wonɗon aynoowo buuɗi men ɗin, hawruɗo e Butifaar. O feƴƴini, o nootike ko Alla noddi mo kon. Butifaar wonno aaden njano. O waɗanii ndii leydi Misira gere. Ko aaden himo feewi. O ari e gollude golle buy gollani leydi ndin, Misira ndin. Yo wi'a jamaa makko yo ɓe aru e muññagol mo. Hari Alla muuyii ɗun ɗoo. Men ara e yahude tawagol wattingol ngol. Yahu yeetoɗaa ɓe ɗun ɗon. Mi aroyay haalugol ɗun ɗon ɲande wattingol ngol. Hay si on hawjaali neene. Hoppu moƴƴi ka jullere Potifaar. Neene, mi nanii ko wi'iɗon kon, kono mi yi'ii ko ko mi jonna on on hoppu. Haalnee ɓe ɓe hittino, fii men yaha ko wattingol, saa'i on no feƴƴude. Miɗo faalaa kaaƴe 10 kaŋŋe. Si tawii miɗo faamu maa moƴƴa, ko mi jonno dinaaru 100, ɗun ko mbuuɗi non dey. Fii Yuusuf, ɗun ɗon ko golle goo non. Rewe reweteeɗe ɗon fow jonnon lan jawle buy. Si on jonnaan lan mbuuɗi, mi aroytaa e gollugol golle mon ɗen few. Haray ɗoo yo on ɗaɓɓu goɗɗo goo waɗoowo on golle ɗen. Karamoko Alhikma o, madanii ma yewtere moƴƴunde ko weltinta ma. Hii, weltinete moƴƴa. Ko Butifaar maayi, e pa ɗun no moƴƴi moƴƴa moƴƴa non. Ko jooni jooni o maayi. Neeɓataa ɓe surroya mo. Hey, habbo, habbo, hari ɓaawo ɗoo non mi jaɓataano mayde goɗɗo. Kono hande ko fewnduɗen ɗoo. Kono jooni hakkille hesere arii ka hoore. Jooni si mi warii goɗɗo, ko ɗun ɗon arata moƴƴangol lan. Si en yahii ka berɗe jooni surrugol, lanɗo on aray ɗaɓɓugol goɗɗo goo lontotooɗo mo. Arɗo woo lontagol Butifaar. Si tawii o ƴettoyaani Yuusuf ƴettugol pilaasi Butifaar, o aray dirnugol Yuusuf e fee golle makko ɗen fop. Ɓaa haray Yuusuf alaa Yuusuf hande kadi. Si tawii o ƴettii ngun laamu, o jonnii Yuusuf, haray en wonii maccuɓe Yuusuf, o waaway en raɗaade. Ɓay enen ko en, ko gaɲo men Yuusuf, si o waray en naadugol ka jahannama. Hey kan, waran men Yuusuf. Ko ɗun tigi waɗi si men noddu ma fii yaa waran men mo. Ko ɗon duwaɗaa waɗde. Lanɗo on humpitike ko honɗun woni e feƴƴude ko yaasi. Haray ko teddungal mon, hooreejo suufaaɓe ɓen Butifaar alii e faatagol. Lanɗo Butifaar maayi. Jamaa on fow yehi ko wattingol mo e kawtalɓe makko ɓen fow. Yo Alla yaafo Butifaar. O wonii karamokoojo moƴƴo an. O wonii aadenjo moƴƴo. Ɗon duwa anndutude moƴƴereeji ko waɗi kon. Oo gorko wonɗo e jippaade ɗoo mo suusiiri du haa feƴƴiti. On eɗen weltori mo haa moƴƴi moƴƴi non. Honor Hope ko suufaajo moƴƴo. Gere ɗe o yahata waɗugol kon fof, o aray e gaɲagol. O arataa e yanude few. Sabu makko, ayɓe ɓen alaa e waawude. Amorotef ko duwa waɗde. Jullere Butifaar on mo duwa jonnude Honor Hope. Butifaara hari ko aadenjo kelɗuɗo. Hari kadi ko aaden moƴƴo. Ko sabu makko woni ayɓe naɓe ko kaso. Waɗuɗaa ɗii duuɓi ko waɗuɗaa ko nder kaso kon fow. Lan teddini mo. Lan teddini mo kadi ka ɓernde an. Hano Butifaar ko aadenjo moƴƴo non. Hano ko aadenjo janano. No ko golloowo moƴƴo non, e waajotooɗo lan moƴƴo on. Waɗiini duuɓi 40 men golludude. E ronkere waɗaaki e ɗun. Mo golluno e nder ɓernde laaɓunde. Hano mo fellutuno e hoore makko. Haa hannde mo ronkaali Butifaar. Mo woniranii men ɗoo maroowo mbuuɗe on e nder Misra. Mo wonno ɗoo lanɗo sooriiɓe men ɓen. Mo wanno moƴƴere fii jamaanu men ngun ɗoo. Waɗi moƴƴere e baaben an ɗoo Amorteb tati. Ko aadenjo feewuɗo non. Miɗo faalaa yo Alla yurme mo, yaafoo mo. Habadan. E nder oya aduna. Mi ninsanii fewndo mo maayani, fewndo mo wonaali takko an non no mo woniri non takko baaben an. Ɓarma Butifaar ko aadenjo janano. Ko hande woni sakkitoro aduna makko on. Hande, Yuusuf herse hande. Hande ɗoo, Honor Hope ette laamu ngun. Hee, hande ko ñalaande Yuusuf. Ko ko woni naamu Misra ɗoo? Min lanɗo, miɗo duwaa suɓaade goɗɗo aroowo si Butifaar iwii ɗon. Benuño Butifaar hewtutu gaburu makko on. E nder ɗun, mi yi'ii goɗɗo moƴƴuɗo, waawɗo waɗude golle Butifaar ɗen non no haaniri non. E on tigi ɗon, ko on ɗon woni Yuusuf, Yuusuf tigiri. Ɓaari, Yuusuf ko wonnoo ko ɗimmo Butifaar. Yuusuf kadi ko aadenjo feewuɗo. Hande si feƴƴii, ko Yuusuf gollata ko ko Butifaar wonnoo gollude ɗon. Yuusuf jeyni ettude ko ko Butifaar wonnoo ɗon. On wonnoo ɗon sorijo amen moƴƴuɗo on. Sorijo amen on wakkiliiɗo on. Wonɗo on kapiten Honor Hope. Kanko mo woni lanɗo sori ɓen fow jooni. Ɓaari kanko ko on tigi ɗoo mo woni. Miɗo felliti ɓee ɗiɗo ɗoo, ɓe golla e non no haaniri non. Ɓe gollira e nder haqqil fii yo Misra yaaru yeeso. Miɗo hoolii iwti hoolii kadi ɓen ɗiɗo ɗon no feewi. Koni o lanɗo kan ne, Yuusuf na goɗɗo ɗoo? Koni Honor Hope kan? Ko gaa mo heɓaa, ko gaa mo janɗi. Kono ɗon duwaa laamaade. Ko ɗun woni, Honor Hope hande kadi ko Yuusuf gollata, awa fii men boni. Ko ko Amrotef waɗɗaa ɗen waɗaani ko kelɗi moƴƴaa few. Lanɗo Zuleyha, hee, ɓee ko haaju maɓɓe ɓe ari gaa. Sinon ɓee ɗoo kadi Butifaar, ɓe yiɗaa Butifaar few. Anndi ko honɗun mi faalaa, haalanii ɓee ɗoo men yaha. دع هذه العوالق تمر ببعضها، فلنذهب. Aree may men surla mo. Hiɗa anndi ko honɗun woni goonga? Ɗun mahin ka ini ferkita kisan o ndaara ko honɗun watten. Lanɗo Honor Hope, accanay hakke. Ko waɗaa kon nii moƴƴaa few. Ko an duwaa laamaade no kaa. Ko wi'uɗaa kon, no gasa e arde wonde goonga. Miɗo ari e sikkude ko Amortebbo ari e waɗde kon, ko piiji moƴƴi o waɗi. Sabande ma honɗun, min mi anndaa huunde sinaa waɗugol gere. Nder ɗun warugol yimɓe tun. Ko waɗi haa o jonni ɗun ɗoo Yuusuf kon, ɗun ɗon no ari e moƴƴude moƴƴa. Hoore sori ɓen ko nder saare Misra ɗoo ka. E golla ko ɓe jonnumaa kon kadi ka. Hii, ko goonga makko. O ko waɗoowo gere moƴƴo nii. May. Putifaara hari ko aadenjo kelɗuɗo, hari kadi ko aaden moƴƴo. Ko sabu makko woni haa eɓe naɓe ko kaso. Waɗuɗaa ɗii duuɓi ko waɗuɗaa ko nder kaso kon fow. Lan teddini mo. Lan teddini mo kadi ka ɓernde an. Si lan marnoo saa'i moƴƴa, mi jannayno mo diina Abraham. Kono mi juulay e Alla, mi toroo mo yo o okku mo aljanna. Accu wullugol, ɗun alaa tono hay huunde. Hay ɲande wootere a miijitaaki fii Butifaar, saa'i mo duwaɗaa miijitaade mo. A yiɗaali mo saa'i o yiɗetee ɗon, ko honɗun wonɗaa mo wullude hande kadi? Hay gooto hisataa mayde. Hay ɓay mi ninsii mayde makko nden, kono ko ɓuri lan ninsinde kon moƴƴa. Piiji bonɗi ko mi waɗi mo kon ado mo feƴƴinde. Mo maayi tawi fii an no ko ɓernde makko hari mo miijitaade fii piiji bonɗi ko mi waɗi mo kon. Ee, mi waɗii mo piiji bonɗi. Hiihi, ɓay mi wanno faale an on fow. Ko wonɗaa heɓude ɗoo kon fow nii fewndo ɗoo ko fii Yuusuf. Mi haalanno ma, kono a jaɓaali lan jentitaade saa'i mi won maa yewtaade. Ko ɗun tun wonɗaa yi'irde gite maa ɗen fewndo. Hiihi, mi yewtino ma, kono a nanaali. O'owoye, kala ko hewtii lan ɗoo, Yuusuf tawaaka e ɗun ɗoo. Hii, ko min bonni piiji ɗin fow. Ko woni lan hewtaade ɗoo kon fow, ko min woni hoore mun. Ko boni kanko e Butifaar. Ko min woni hoore ɗun fow, ko woni lan heɓude ɗoo kon. Hii, ko min woni hoore mun. Yuusuf ko koɗo, duwaaka wonde lanɗo Misira ɗoo. Hiihi, o duwaaka wonde ɗoo lanɗo fes. Neene, ko ɗoo mo janɗi, ko ɗoo mo ne'aa kadi nder Misra. Mo huutorde mbuuɗi men ɗin non no haaniri non. Ko aadanjo feewuɗo. Ko honɗun haɗi joɗɗinaa Onor hoppu ka jullere Putifa, ɓay ko kamɓe jokkondiraynoo? Esiraaɓe, habbee lan, Onor hoppu ko daditii dariiɗo. O waawataa aynude mbuuɗi ɗin e ngesa mban. Kanko o wonude hoore daditii darii en, ko ɗun ɗon moƴƴani mo, ko ɗun moodi an jonni mo. Ko onon haldi ɗun ɗoo fow, an e moodi maa e Yuusuf. Ɓay on hoolaaki diina Misira kan, on hoolaaki Amun. Ɓay ko onon tun woni e haɓude ɓee yimɓe juulooɓe. Ma. Lanɗo Akhenaton, lanɗo men moƴƴo on seenike wonɗo Yuusuf mo faalaa yo yiidu. Balɗe cellal e lanɗo on. Balɗe cellal no e mon, Yuzarsif, lanɗo moƴƴo. Na weltanii ma ko alaa hattoode, lanɗo. A waɗii lan ka Butifaar wonnoo ɗon. Haa namba, Yuzarsif, ko hombo woni e nder Misra ɗo waawugol waɗde ɗee golle ɗo ɓuru ma an? Ko Alla suɓi ma an, fii a waawir gollugol e nder Misra ɗo moƴƴa. Golle maa ɗen no ɓuri golle ɓen ɗon ɗen fow. Wona ma alaa e nder Misra. Hombo waawi ettuɗo goɗɗo goo baadi ma an? Waawuɗo daragol e yeeso ngee heege ɗoo fii dandugol jamaanu ngun e ngee heege ɗoo. An aɗayjo moƴƴuɗo on. Na weltanii lanɗo on. Ko waɗi haa o miijitii an? Lan tanƴini mi waɗay golle ɗe o inni lan ɗen no o inniri lan non. An ko gabbe bireedi jelu marɗaa? Ko 100 mi jogitii. Na waawi heɓude buy ɓuri ɗun ɗon? Ii, si a jogitii buuɗi buy, ii, ɗun ɗon kadi mi waɗay. Coggu ɗun ɗon fow ko jelu? Coggu ngun satti. Maruɓe ɓen buuɗi soodii buy fii marugol. Beki gooto ko 50. Menen men jonni ma dinaa joyi joyi, yaa jonnu men beki. A nanii men joyi. Kato mooɓaa buy addaa. Sa addii, men jonnete buuɗi maa heddiiɗi ɗin. Yeddu ɗun ɗoo, sa addii, men jonnete ko heddii kon. Hande men hiino yimɓe ɓen hiɓe soodude gabbe bireedi bus. Hay jolnay ɓen ko rewitirtotoo, kamɓe kadi ɓe soodude gabbe bireedi. Hiɓe mooɓindirde ɗun bus no ɓe heɓira mbuuɗi. Honto no onon Hop ɗoo fii darnugol ɓee keeferooɓe ɗoo? Mo naada ɓe e nder kaso. Ɗa haani haɗude ɓee yimɓe waɗugol sifa ɗii piiji bonɗi ɗoo. Hiɓe anndi ɓe heɓoyay haaju gabbe bireedi on. Yimɓe marɓe mbuuɗi ɓen e ɓee yimɓe ka Amon too, ɓen fow ɓe yanay. Ko ɗun waɗi ɗen haani marde gabbe bireedi bus. Wowluɗaa ko mi gaynaali faamude moƴƴa. An hiɗa sikkude ko ko mooɓindirten ndin conndi bireedi ɗoo waawata en surrude? Ɗun ɗoo wonana julnayɓe ɓen hersa? Haray ɗun ɗon no wa'i wano no marirten non kadi. No ɓe marirta gabbe bireedi maɓɓe on non, ɗun ɲolay e nder duuɓi ɗiɗi. No marirten gabbe bireedi men on non, neeɓay ɗun e duuɓi jeɗɗi. No Yuusuf maakirta non, mo ɓeyday tun woni giggol ngol ko nder ɓernde an ɗoo fii makko. Min naali haani gooto gunndoo no gabbe bireedi on mi marirta non. Ko Alla yeetii lan gunndoo on. Si lanɗo on no faalaa, mi yeetoto mo. Si mo hoolii lan, yo terto lan, mi waɗay golle ɗen. Ko goɗɗun nii, si welii ma, haalnan. Si welii ma kadi, accu ɗon. Piiwu ngootu no ko nder ɓernde an. Miɗo faalaa yo en bonnu ko ko yimɓe Amon ɓen julta ɗon. Kañun e Amon on tigiri, walla mi waɗa ɗun. Lan fodi an. Ko ɗun woni saa'i ka marɓe jawdi ɓen ɓe ka Ko ko mi wonno fayku. Ɓe yimɓe Amon ɓen ɗoo welaa lan few. Ɓe daroo ɓe tooɲa yimɓe ɓen, kamɓe e fattuyaagal maɓɓe ngal. Fii maɓɓe wallitaa lan e bere sama kala. Ko piiwu ngootu wallinta lan ɗoo ɓernde nden. Ɲande mi yi'i Alikmaawo e yimɓe Alikmaawo ɓen fow fii maɓɓe bonii. Fii Amon yo halkite e nder oo aduna ɗoo. Ko ɗun waawi lan wallingol ɓernde nden. Lanɗo on ko innuɗo woo ko en gooto. Bonnon kala ko Amon jeyi. On saati non bonnon Amon kanko tigi. Ko ɗun waɗi ɗon en bonnay taw Amon. Etoɗen jatten kala ko ngalu Amon ko mari. Si waɗii ɗun Amon yanay. Ee, ɓe yanay hara ɓe heɓataa doole hande kadi. Ɓe yanay ko neeɓa e allaaji maɓɓe ɗin. Liɓugol Alikmaawo aray sattugol ɗoo. Ɓayri juulirde makko ɗen no e nokkeele ɗen fow. Ɓayma yimɓe makko ɓen no nokkeele ɗen fow. Min hay gooto mi hoolaaki jooni. Min ɲan miɗo huli, mi anndaa si ko neena wonta sabu an. Lanɗo on, naafiqiyaagal e taafankaaku, ɗun lannataa e nder gere. Goonga maa, bannangol yimɓe ɓen e nder waɗugol yimɓe ɓen, ɗun no waani ɓe haa huunde. Hiihi, ɓe ronkataa waɗde ɗun ɗon few. Ko goonga maa, ɓee yimɓe juulirde faalano jonnude ko warata lanɗo on e ɓeynguure makko nden fow. Hii, ko kamɓe tigi wannoo ɗun. Yuusuf, an honno yi'irɗaa ɓee naafigiiɓe wonɓe ko nder suudu jannudu ɗoo? Ko honɗun watten ɓe? Ko haanɗon waɗde, winnde inɗe naafigiiɓe ɓen fow ka palee ɗoo. Aray ɗon en annday ɓe. Ko ɗun waɗi kadi aynon ɓe ko ɓadii, on saati non itten ɓe. Abadaa mi jaɓataa wargol goɗɗo. Ko ɗun ɗoo woni mi wattaa few e aduna on. Yuusuf faalaaka yo maydeeji waɗu ko men ɗoo. Ko ɓe faalaa ko yo on ittu ɓe gaa. Ko aroyta e moƴƴude ko yo yaltin ɓe fow ko nder palee. A innuno lan a winndii innde naafigiiɓe ɓen fow ka nder suudu lanɗo. Hay so maapaaki, min mi winnda inɗe naafigiiɓe ɓen fow. Haa mi waɗa e ɗun lanɗo debbo. Si Yuusufu yaltii ka nder palee, yeru gerte ɗin fow anndinanii ferkita. Honto mi yiyata ma? Haalanan ɗun ɗon. Min mi alaa e pottitaade binnde palee on few, saa'i kala miɗo ɗon. Haa mi woɗɗitotaako ɗon few. A yi'ii mo, e sa fijiraade mo, waru ne mo, waru mo, waru mo moƴƴa. Hay so on hulaali ɗun ɗon, accee min mi waɗa ɗun. Ɗun ko hakkille maaɗa, en anndindira, a anndaali mi haa hannde en yiidaani. A nani, en anndindira few. Hay so on hulaali ɗun ɗon lanɗo on. Hey, mi rewii reweteeɗi ɗin few fii wallugol on, kono mi ronku fii Yuusufu no wela ɓiɗɗo an on moƴƴa, o waawataa mo ittude ka laamu. Ɓay ɓiɗɗo an on fii Yuusufu ƴawruɗen, jolduɗen, ko rewɗen woo fii Yuusufu no wela ɓiɗɗo an on. Hay fus en waawataa, min on mi ronki. Si Amoori tebkataaki mo itta Yuusufu ko darnde makko ɗon, men waɗay piiji ɗin fow no men warira mo. Hii, men waray mo few, men itta mo ɗon. O waawa waɗon ko watton kon fow, kono yandi woton ukkoran nder ton. Jippin ɓernde maa nden moƴƴa, accidaa menen men waɗay golle amen ɗen. Sif, marɓe ɓen buuɗi ko nder saare men ɗoo fow jaɓi yoɓugol duutiiji ɗin wano haalirnoɗon non. Njaatigi men Zawari wallitoto en. Mi wowlanay ɓe janngo ka nokkuure ka golleten ɗon. Min, ko min arta haalangol ɓe, hii, ko min arta haalangol ɓe. Ko honɗun waɗi Benarus? Hino goɗɗo e ɓee ko rewitirto gaa, hino yaade ko yumma lanɗo on. Ɓe ari ɓe naati ko nder suudu. E nder ɗun mi iwtirno ɓaawo maɓɓe. Ɓaawo ɓe naatude, mi yi'ii ɓe haala, kono mi nantaali ko ɓe haali. Lanɗo Yuusuf, mi hulanii on de. A mari goonga, yimɓe ɗiɗo no haani hulde. Tagaaɗo mo hulataa Alla, on kadi mo hoolaaki aduna on. Gay. Fewndo ɗoo, fow no waɗi haqqille mun ɗen e mon. Haa, onon tun. Yuusuf Naafus Benarus. Alla no waawi addude goɗɗo goo wallitotooɗo ɗoo mo ɓuri lan min. Alla tun waawi waɗde ɗun. Ene, ko honɗun waɗi? Miɗo ari wowlangol Nefertiti haala, kono ko haala sattuka. Miɗo yettu maa an Amunetebu mawnuɗo, an Alla mawnuɗo. Miɗo waali, miɗo ɗaɓɓude Alla janɗuɗo ɓuri allaaɓe ɓen fow. Ko Alla on mo woni mi ɗaɓɓude on mo maraa sifa mun. Kono Nefertiti waɗii lan Alla makko on, won non ɓeyngu an. A accay hakkee ko mi maƴƴin maa kon. Miɗo nani haala ko kan mi faala maa haalande. Miɗo jenti maa. Ko jooni mi nani ɓee yimɓe maa ka juulirde woo hiɓe arde warugol Yuusuf. Honɗun non? Honno ɗun waɗiri? Honto no Yuusuf nii nii? Honto mo woni? Min kadi mi anndaa few. Ko jooni mi nani ɓee ka juulirde no faalaa mo warde. Enen kadi ko en wallu mo. An honno anndirɗaa ɗun? Ko gollanayɓe neene maa ɓen nani neene maa e gollayɓe ɓen ka jaami'u hino yewtude yo ɓe waru mo. Yaa kisan kisan jooni jooni na Yuusuf maaro ɗoo. Cellal e balɗe no wonan maa lanɗo on Yuusuf. Ko honɗun woni alaa marsude? Lanɗo men on no faala maa yi'ude jooni jooni. Haalan ko boni feƴƴi ɗoo. Haalanan goy. Ari mo maapi moƴƴa, o inni o sonkanimmi yo mi yaw mi nodde. E mi maapike, mi nanii jooni jooni woɓɓe ɓe juulirteeɓe ko jaami no faala maa wargol. Hay fus heɓataa lan, hay so maapaaki, hay so hulaaki. Menen tigi ɗii piiji ɗi men woni e yiide ɗoo arii men e ŋalɗinde moƴƴa. Hay hande tigi Apoki, kañum e ɓe ko rewitirdu to men yi'i ɓe yaa ko yumma lanɗo on. Kañum e suufaaɓe ɓen. Mi nanaano hawa maɓɓe kan de, kono mi alaa e tanƴinaade ko huunde moƴƴi. Toolike kaa haala ko goonga. Golloowo esiraaɓe an on arino ɗoo jooni. Fii tun yaa sortu juuɗe maa e wallitagol ɓe. Ɓay ɓe waawaali ma ittugol, ɓe haldii yo ɓe ware. Fii yaa ittu goddol maa e wallitagol Misira. Lanɗo, mi haalanaano on ɗun ɗoo. Iwi ɲande ɓe warunoo oya firtoowo koyɗi, mi yi'i sagataa gooto wi'eteeɗo Nifekita. Himo ɗaɓɓutude Yuusuf moƴƴa. Himo faalaa warde Yuusuf. Fow nafayde ko wondi e nafa. Ko wondi e nafa kon. Ɗii golleeji ɗoo, ɗi alaa yaarude yeeso moƴƴa. No wonɗen gollirde ɗoo nii, kamɓe ɓe heɓataa doole muuɗum moƴƴa. Gollirde welataano baaben an e bersama kala. Hiɗen duwaa waɗde feere nden fow fii warugol ɓee yimɓe Amon. E Amon tigi ɗa ɗen war mo e nder Misra ɗoo. Itta ɓe e nder oo Misra ɗoo few few. Hiɗen duwaa waɗde ɗun jooni jooni. En accay janngo ɓarma ɗoo ɗo niɓɓi. Hay so a hawjanaali piiji ɗin, ɗa haani fadagol. Habbo haa saa'i mun hewta. Si waɗii goɗɗun fewndo ɗoo, ayɓe ɓen ɓe foolay en. Deyi Amon en no mari mbuuɗi moƴƴa. Si ɓe ƴettii ɗin mbuuɗi ɓe mari, ɓe gollirii fii meɗen, ɓe liɓay en goy. An anndaa ɓe adda naafiijiiɓe han ko suudu men ɗoo. An a anndaa ɓe waɗde piiji ɗin fow fii bonnugol fii maa. Si en waɗaali feere jonnindira juuɗe fii warugol ɓee ɗoo, ko kamɓe arata ɗoo warugol en. Lanɗo, miɗo inni on yo on fanku. Lan mari feere no mi bonnira feere. En duwaa lanndugol keeferoyaagal ɓee ɗoo ngal. Mais piiji ɗin fow ko e nder juuɗe maa ɗen woni. Ko an duwaa waɗde ko ko duwaa kon waɗde kon. Fii fuɗɗagol, mi lanndoto taw lanɗo on. Aa, mi lanndoto. So on jaabike lan non, mi yeeto on gunndoo on. Hiɗo yiɗi Allaajo hombo? Min mi anndaa Alla mo mo an yurmata ma on. Ɓe waraa wa Alla Anikmaawo ɓen. Hay fus ɓe alaa waɗde sinaa hebbingol deeri maɓɓe ɗin e waɗugol yimɓe ɓen ko boni kon tun. Alla maa on ko Alla janano, mo ronkaali an nelugol ma arugol e nder Misra ɗoo moƴƴingol fii Misra. Wano no lanɗo on inniri non, lan lanɗo on yo rew Alla gooto on, Allaajo Abrahaama on, wonɗo Alla an on kadi. Ko mi faalaa ko rewgol Alla maa on. Ko mi faalaa ko rewgol Alla maa on gooto on. Mi faalaaka Alla e gooto e nder aduna ɗoo mbaadi Alla maa on an. Miɗo felliti Alla maa on ko moƴƴo. Ii, o Alla maa gooto marɗo doole on. Naange makko ngel woni en jalbinde ɗoo aduna on fow. Alla maa on o waɗɗa moƴƴere fii jamaanu makko ngun. Ko kanko tagi aaden. Ko kanko itti iimaanaaku ukko e goɗɗo. Kanko tagi leɗɗe. Geɗal an, on haanaa weltaade fota, si wonaa ɗun huunde aroyay heɓugol on. Yuusufi no hiɗi Alla maa on. Sinaa kanko nun, haray fus alaano e ndee leydi Alla ɗoo. Ɗa faalaa wi'ugol Alla maa on ko Aton innetee? Ɓarma Alla maa on ko Alla marɗo doole. Mi faamaali ko innude lanɗo. Si mi faamii on lanɗo on, on hoolike Alla an on, on yiɗi Alla gooto on waawuɗo on. Ii, ko kanko tigiri e nelaaɗo makko wonɗo on an. Ene, miɗo waawi noddirde Alla maa on Alla Aton, haalnan ɗun. Alla no mari ɓuri inɗe 100. Ɗun kadi ko inɗe ɗe nanndaa. Ɗa waawi innude Alla Aton. Amorteb, Amorteb. O innde ko jonni lan ko welaa lan few. Ɓarma Amon weltaa lan few non. Min ko Aton welta lan, Alla gooto on. Nde innde ɲolde ɗoo Amorteb, mi faalaaka nde hannde kadi. Hannde si feƴƴi, innde an nden jooni ko Akhenaton. Akhenaton ko innde moƴƴunde, ko innde Alla non. Si a waɗii ko wi'uɗaa kon ɗoo, haray a waɗii ko ko Alla yimiri maa kon. Janngo bimbi, mi haalay innde an nden yeeso jamaa on ɗun ɗoo Misra ngun fow. Nde innde Amonoteb ɗoo, mi faalaaka nde, ko innde keefeero. Mi inna ɓe ɓe jokku diina Yusarsif ngon. Mi wi'a ɓe to ɓe innan jooni Amorteb hannde kadi, mi inna ɓe bonnu fii Amon. Mi jelike ma, kono faaman an kadi. So on hawjaali. Yo ɗun. Ɓay si a hawji yimɓe ɓen, ɓe yiɗataa ma. Haani yimɓe ɓen no yiɗi Amon. Haa no fewndorɗen ɗoo nii, a jokkay diina goo, acca diina maa ka yimɓe ɓen, haray ɓe sogitoto ma. Ɓay ɓe ƴetti on, wasi ko onon woni ɓiɗɗo Amon on. Geɗal an, si a wattitoyii diina maa kan, ɓe aroyay hutagol ma. Hii, ɓe aroyay hutagol ma. Aa, ɗun ɗon hay en jiɓaaki. Lan faalaa fewndo ƴettataa innde goo, accaa ɗon innde maa wownde nden. Nde ƴettataa diina goo, accaa diina maa kan. A waɗay ɗun hara ɗa nodditi jamaa on fow. Ɓay ɲande ƴettuɗaa diina goo, accuɗaa diina maa kan, Amon yanay. Ko ɗun wi'i, yo en bonnu suudu goo ko Amon en juulata ɗon kaa. Ɗun alay waɗugol. Miɗo faalaa kadi yumma an jaɓu ka diina Yusarsif. Si ɗun ɗon waɗii, en aroyay liɓugol yimɓe ɓen ka juulirde. Hii, fii maɓɓe yanay few. E nder ɗun, Yusarsif, ɓe aroyay e janfaade. O janfa ɓe ko rewitirdu non. Alek Maw e jamaa mun on. Hay so jiɓɓake. Yuusuf, yo Alla on dande sago ayɓe maa ɓen. Yo Alla dokku en doole ko ko wonɗen ɗoo e mun. E nder ɗun, iwtiree ɓaawo makko, hara on accaali kanko tun o jinda, wattanon ila e makko fota. Lanɗo men anndaaɗo, lanɗo men jano on, wonɗon Amorite jeego on, wonɗon ɓiɗɗo lanɗo men Amorite bon, mo seenaade.